Une nouvelle fois, la grande parade du Sud tant attendue n'aura pas lieu encore cette année selon les organisateurs de cet événement et les autorités martiniquaises. Mais à Rivière-Pilote, fief bien connu des Lacailles, Rosine, Sydney et Lumina Sophie, il existe un esprit révolutionnaire empreint de justice. Puisqu'il est interdit de se rassembler, le maire de la ville décide de maintenir le carnaval dans une formule inédite. C'est le carnaval qui ira à la rencontre des pilotins. Un convoi formé de 37 véhicules s'ébranle afin d'apporter un brin de bonheur et une soupape de sécurité à cette cocotte minute qui menace d'implosion la population martiniquaise sous confinement et couvre-feu depuis de longs mois. L'organisation est millimétrique, avec un édile à la manœuvre, épaulé par ses adjoints et conseillers. Les quartiers sont sillonnés pour le plus grand bonheur de tous. La première étape, Ansfiguier, réputé pour sa plage à nul autre ailleurs, réserve à la caravane un accueil des grands jours. Le public cosmopolite, amassé en bord de route, est survolté. Ce moment était attendu de tous. La toute jeune reine est arrivée sous les applaudissements et les vivas de la foule, suivie par les groupes à pied.
que la foule chauffée à blanc n'a pas su résister. Après ce beau succès, direction le centre-ville de Rivière-Pilote. L'attitude de certains, comme ici, prouve que le carnaval est une nécessité, un besoin vital, un exutoire. Alors, le propriétaire du véhicule immatriculé 71AN1 est prié de déplacer son véhicule. Femmes, enfants, adultes, vieillards saluent la caravane. Tout le monde danse et félicite l'initiative. Cette fête qui tient ses origines du IIe siècle avant l'ère chrétienne avait aussi pour devise de renverser l'ordre établi. Le bonheur est dans les petits riens, comme le sourire de ces braves gens, les rayons de soleil qui enfin brillent dans leurs yeux de travailleurs besogneux et silencieux. Les paillettes de ces enfants virevoltent, aidés par un vent complice et joueur. La joie est palpable. Sur les routes de la ville, sur les sentiers empierrés ou en terre battue, sur ces trottoirs bondés, jonchés d'êtres humbles qui, dans quelques jours, iront courber les chines. Sur cet élan de vie spontanée, ils hurlent tous et toutes silencieusement. Liberté, liberté.